Good morning, Sir Edward. Ah, salamat kay sa Ginoo nga naay naabot nga grasya sa mong kinabuhi. Ako lang sa nag-video, sir, kay wala man na ako ang Paris ni trabaho. Then salamat kayo sa Ginoo nga naa siya'y tao nga giyahan para ang mga ubang tao kay mahatagan og grasya. Salamat kayo nimo, sir. Sir US Edward, salamat kaayo kay imo jud ming gitagaan og pinaskuhan nga salamat kayo, sir, kay pinagi sa imong pinaskuhan, sir. Ako na kay migkalipay, sir, sa akong Paris kay nanay taon jud may mahikay or mahanda inig Pasko, sir. Salamat kaayo, sir. God bless you more, sir. Unta daghan pa kang mga tawo nga sama namo nga kanaang nanginahanglan sa imong giya o sa imong grasya. Salamat kaayo, sir, sa imuhang mga pulong nga gipang ambit sa mga tao nga mga pulong sa Ginoo, sir. Salamat kaayo, sir. Salamat jud kayo sa tanan, sir. Dako jud kayo mikalipay kay nana jud mi in taon mahanda inig Pasko. Salamat kayo, sir. Mao ni siya, sir. Salamat jud kayo sa imuhang Christmas gift. Salamat jud kaayo, sir. Dako kayo mikalipay nimo, sir. Unta daghan pa kag tawo nga mahatagan og blessings o daghan pang tawo nga maminaw nimo nga makaambit ka sa pulong sa Ginoo, sir. Salamat kayo, Sir US Edward. Salamat kaayo na nami panghanda sa Pasko. Unsa pa may gihuwat ninyo kamo diha uban nga nakapaminaw, i-follow na ninyo si Sir Edward, US Edward Bation, kay dako kay ni siyang grasya kanato nga gihatag sa Ginoo. I-follow, like, comment, and share sa mga video ni Sir Edward Bation. Thank you, sir, sa Christmas gift.